Sana all. Araw-araw sana all. Nakaisang banyera sila ngayon ulit. Ay, ma'am, kunin mo yung malaki. Ito pa. Mama? Ito yung bongga. Sana all. Ito ang sana all talaga, oh. Sana all, walang puti. Huh? Ay, maya-maya lang ni Brian. Baro tik-tik. Bara tik-tik. Ayun na sa, oh. Maya-maya. Ayun, oh. Pure na maya-maya. Ilan, M? 5 yun, bagsak. Yan. 5, bagsang, te. Ay, tapos, ay, hindi pa po. Huwag na po, kasi. Ilan yung sari good, M? Tatlo. Ilan yan? Sorry, good pala. Tatlo din. Ha? Tatlo. Ay, dalawa pala. Hindi, dalawa na. Yan, yan. Dalawa, tatlo. Dalawa, tatlo yun. Dalawa. Lalanin mo na yung ulam mo. Tagay ko sa balde. Taka na. Yan, yung ganyan, oh. Torsilyo ko sa lang. Bukod mo yan, dahil yan ay mas mahal. Sa inyo, kuya, hindi? Ay, RB1 pala yung nang nagpakilo kanina. Kunti lang din. Ate, oh. Lambot.